Dan kita lihat, wow, lihat teman-teman, ada mobil. Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Kereta HD. Kali ini kakak masih berada di diorama air terjun teman-teman. Kita lihat ke sini teman-teman. Di sini kakak sudah ada kereta Patrick teman-teman. Lihat, wow, wow, keren sekali teman-teman. Kalian tahu si Patrick ini teman-teman, dia temannya si SpongeBob. Wow, sayang sekali keretanya tidak ada teman-teman. Dan kita lihat ke bawah sini, sudah ada kereta CC 206 bersama gerbong teman-teman. Lihat, wow, mantap sekali teman-teman. Nah, ayo kita jalankan dulu si kereta Patrick ini teman-teman. Ayo kita jalankan lagi. Lihat, wow, lihat teman-teman, dia berjalan. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Nah, sekarang ayo kita jalankan juga si kereta CC 206 nya. Lihat, wow, membawa gerbong teman-teman. Dia akan memasuki terowongan. Nah, ayo kita lihat dari sini teman-teman. Lihat, wow, si kereta Patricknya berjalan sendiri teman-teman, tanpa gerbong. Lihat, wow, lihat, sepertinya berjalan sangat mulus teman-teman. Dia akan ke belakang. Waduh, lihat teman-teman, tidak kuat. Lihat, wow, dari sininya selalu tidak kuat teman-teman. Nah, lihat, ayo kita ikuti CC 206 nya dari belakang teman-teman. Wow, ayo kita lihat, dia akan memasuki terowongan. Dan ayo kita tunggu dari sini teman-teman. Kita lihat dari sini, wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, wow, lihat teman-teman, dia akan berpapasan. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, wow, keren sekali teman-teman. Nah, ayo kita lihat juga dari sebelah sini. Lihat, wow, saling balap teman-teman. Tapi si kereta Patricknya agak lambat teman-teman. Lihat, waduh, sepertinya ada yang anjlok teman-teman. Nah, lihat, kita lihat dari sini teman-teman. Ayo kita tunggu si kereta CC 206 nya dari sini. Lihat, wow, dia sudah mendahului si kereta Patrick teman-teman. Wow, lihat si kereta Patricknya dari sini. Wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, wow. Nah, dia akan memasuki terowongan juga teman-teman. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Nah, ayo kita tunggu lagi si kereta CC 206 nya. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Nah, lihat, dia akan memasuki terowongan. Lihat, wow. Nah, ayo kita lihat si kereta Patricknya teman-teman. Lihat, wow, lihat teman-teman, dia sangat gembira sepertinya. Waduh, lihat, seperti biasa di sini anjlok teman-teman, tidak kuat. Lihat, wow, di belakangnya menyusul kereta CC 206. Lihat, wow, ayo kita lihat ke sini teman-teman. Lihat, wah, lihat teman-teman, dia terdorong oleh kereta CC 206. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, malah jadi bergandengan teman-teman. Lihat, wow, lihat, keretanya jadi panjang sekali teman-teman. Lihat, wow, malah jadi kereta panjang teman-teman. Nah, ayo kita lihat lagi. Lihat, wow, lihat teman-teman. Lihat, wow, jadi panjang sekali teman-teman keretanya. Lihat, wow, dia menanjak. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Wah, ini kakak lupa menyalakan teman-teman. Ayo kita nyalakan. Wow, nah, ayo kita tunggu si keretanya dari sini teman-teman. Lihat, wow, sekarang si kereta Patricknya malah berada di depan teman-teman, memimpin si kereta CC 206 nya. Dan lihat, memasuki terowongan. Lihat, wow. Nah, ayo kita tunggu dari sini teman-teman. Ayo kita lihat dari sini. Lihat, wow, teman-teman, lihat, keren sekali kan. Wow, mantul sekali teman-teman. Nah, lihat, dia akan ke belakang air terjun itu. Lihat teman-teman, wow. Nah, ayo kita tunggu si keretanya saja dari sini teman-teman. Ayo kita tunggu lagi dari sini. Kita lihat, wih,
mantul sekali teman-teman. Lihat, sangat bergerombolan teman-teman. Wow, mantul, dan dia akan memasuki terowongan lagi. Lihat, wow, keren sekali teman-teman. Lihat, banyak superhero di sini. Wow, keren sekali teman-teman. Nah, ayo kita lihat ke sini juga teman-teman. Lihat, wow, di sini juga ada superhero. Lihat, kalian tahu? Coba tulis di kolom komentar teman-teman. Lihat, menjaga perbatasan terowongan. Wah. Nah, ayo kita lihat dari sini teman-teman. Lihat, wow, dia sangat senyum gembira teman-teman. Wih, lihat, wow, memasuki terowongan juga. Nah, ayo kita tunggu saja si keretanya dari sebelah sini teman-teman. Ayo kita tunggu dari sini. Lihat, wih, mantul sekali teman-teman. Nah, ayo kita tunggu dari sebelah sini teman-teman. Ayo kita lihat dari sini. Kita lihat dan kita lihat. Wow, lihat teman-teman, ada mobil bulldozer menghalangi teman-teman, sampai si keretanya tidak berjalan. Lihat, wow, kenapa ada di sini teman-teman? Waduh. Nah, ayo kita pindahkan saja si mobil ininya teman-teman ke sini. Wow, lihat, wah, sampai keluar jalur teman-teman si kereta Patricknya. Ayo kita matikan dulu teman-teman. Wow, lihat, si kereta Patricknya sampai keluar jalur teman-teman. Nah, ayo kita jalankan saja si keretanya dari sini. Wow, lihat teman-teman, berjalannya agak lambat. Lihat, waduh, wow. Nah, sekarang ayo kita perbaiki lagi si CC206 nya. Ayo kita jalankan lagi. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, ayo kita lihat dari sini juga si kereta Patricknya. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, ayo kita ikuti dia dari belakang. Lihat, wow, dan lihat teman-teman, wow, si kereta CC206 nya menyusul. Wow, dan beda arah teman-teman. Lihat, wow, mantul sekali teman-teman. Ayo kita lihat saja dari sini. Lihat, wow, lihat, wow, si CC206 nya sangat cepat sekali teman-teman, sampai si kereta Patricknya ketinggalan jauh teman-teman. Wow. Nah, mungkin cukup sekian video dari kakak. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Tunggu video selanjutnya dari kakak. Dadah.